heran gue sama tuh cewek. Kok bisa ya janjian sama si TB? Si TB pakai pelet apaan ya? Ganteng enggak. Tapi kok bisa tuh cewek mau janjian sama si TB? Pusing amat gue mikirin dia lah. Ini dia nih yang kemarin orang nih yang berani ngikut-ngikut gua nih. Ampun bang. Mau lari kemana lo? Enggak, saya kagak lari bang. Bang, no bang. Si TB sama si Kentut bang. Mana dia? No bang. Si kayak bener. Tunggu lo. Wah, si TB tuh. Woi, Kor. Mana lo? Mati lo. Waduh. Syukur tuh bang, kena si TB, lu makan tuh. Waduh, kena si TB. Ih, lagian sih Bang Eko mah marah-marah mulu kena si TB kan tuh. Udah kita lihat yuk nih. Yalah. Nis, ini si TB mati nggak? Ih, lagian sih Bang Eko mah hobi bener marah-marah nyelakain orang kan tuh. Ini kayaknya modus kentut ini. Kita biarin yuk ke si kentut yuk. Dih, kasihan Bang Eko mah tega bener. Udah biarin kita tinggalin lah. Mumpung nggak ada yang ngeliat, ayo. Yuk, sudah gua.